Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Asei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana asei mi tuang online ministry khou aniu meic guayna Ravguangc tuang lam mata khatna sini kathay nchamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kaganv makna daihna thuanc ku e. Zauclou bam gaymei guay tei thuanc ku e. Mi hei zauclou lana aniu like swlouna bammei, share swlouna bammei hei nang ai aniu Ravguangc guangcdic khang baanv guangna tana bammei tuang the twmei salou ni e. Kumna asei tuang tingmei khou ai meic guayna khou duina sa nchamlou dat nimei khatni kathay nchamlou dat nimei hei Ravguangc ta nkhamlou riu twmei tuang lam khou ai meic guayna khou kum salou ni e. Don't blame God. Mi tuang baanv kandih khou nthiammei, nthiam tang chanmei khatni nchanmei rammei thei aniu tuang ramlum ta changzauhmei ganv khou kandihmei nunc guay tuang lwnlung hei karana kamei ruina nthiammei khou keylou lana, kamei tei karana kamei ruina nthiammei khou boulou lana, Ravguangc ta nkhamlou lana, mi hei Ravguangc rui atuang panty khou tiipatlou tuang e, mi hei Ravguangc rui akhang kum swlou tuang the, Rav rui ningmei nai tin the, Ravguangc rui the tei aniu guay meic guayna Rav ta nkhamlou e. Kummei tiki ai asei aniu meic guayna khou salou nimei thu, nang rana nang tuang lam swan khou rui, nang lwmmei tuang panty khou aniu phay, lwmmei tuang phay ding khou ding tan ngam mak khou rui, nthiammei ta aniu athung ngam mak khou ruina, nang rana nang bou keylou la twna Ravguangc khou nkhamlou bammei hei tabui nungc sini Ravguangc rui thu aniu ta si khang, aniu ta gay makmei tuang panty khou lung khang nthiamlou mak ge. Kumna zaeng nang tuang panty khou asei hei nang tabui tuang azu simei tuang lwnlung khou lungna bammei hei Ravguangc ta nang nkhamlou riu tei kum salou ni e. Kalam thu aniu Bible khou zauc e thei, James tuang 1 khou ruina 13 khou tei aniu hei zauc tei how puni. Nthiammei guang pwkhou mi hei Ravguangc rui e twna salang nina e. Kamei rui samei ta Ravguangc rui ganv khatna ta sini simei taanv khang nthiam mak ge. Aniu khou nthiam tang chatmei temptation twmei aniu khou guangmei ganv khou mi hei Ravguangc khou rui guang tuang e tei tabui nungc si aniu nkhamlou riu twna sa e, James rui samei. Kalam thu Ravguangc na tabui nungc sini simei pat kaniw khang aniu tei swlou mak ge twmei hei aniu thanna how e. Temptation, nthiammei twmei hei tabui cho, find sw o twna sa e thei, nthiammei twmei thu simei taanv khang kathow kalangloumei, rammei tei katiuloumei, hei tei tei ni temptation twna sa the. Kumna Bible khou zauc e thei, temptation twmei hei kalang kazat kanei nai. Kalam thu temptation nthiammei thu mi hei by Satan. Nthiammei thu by de, mi hei nthiammei thu Satan rui guang tuang e. Kumna Ravguangc thu tabui nungc sini ganv khatna ta sini simei taanv khang kamei nthiamlou mak ge. Kumna temptation twmei thu aniu tabui khou rui guang tuang cho tw e thei, aniu guay ruina laa nimei, kahawmei, aniu guay ruina kum ni bammei khou tei nthiammei aniu guay ta taanv swlou lana, nthiammei aniu ta piuloumei ganv khou mi khou tei aniu bouklou tuang de twna sa e. James 1 tuang 14 khou zauc e thei, meic ganv khat ta nthiammei hei kalungc khou naimei twna sa e, kalungc khou ram tei kalungc khou naimei, kahawmei tei rui nthiammei pat tuang de. Sam tu aniu khou temptation asei aniu guangmei, aniu lungning khou kum ni bam tina, aniu lungning khou nai bammei guay tei nthiammei rui aniu tei taanv sw rapmei ganv khou mi khou tei aniu bouklou guang tuang e twna sa e. Kaneimei khou ruina nthiammei tabui khou guang tuang cho tei covetousness twna sa e. Meic kai tuang ta kahawmei, rammei thei, meic kai tuang ta gay diang ni kumna, nang khou agam agammei, laa nimei, ram tei pian makmei nang khou nai tuang, mi khou tei aniu khou nthiammei aniu khou bouklou tuang e twna sa e. Nthiammei khou kamei bouklou lana kamei rui sa kanmei hei, Rav rui ningmei nai tin the, Ravguangc rui mi tei patlou bam tuang the. Tiki thu nang rana nang lungning khou nang kakhan zaucmei ganv khou nang lungning khou naina bammei, simei, ta nimei, sa nimei kaguay khou tei Seitaan rui piulou lana, nang ruina agam agammei, nang khou naina bammei tei pian makmei, meic kai tuang ta kahaw diangmei, mi guay khou rui nang asei nang tuang panty khou bouklou lana, nthiammei khou punlou lana, Ravguangc rui ningmei nai, Ravguangc rui mi tei patlou bam the tw sa bam tuang. Mi guay hei tabui cho sa e thei kiu rammei tw tuang e. Nang khou nsuanmei tuang bam khou tei, mi nsuanmei tei tei Seitaan rui piulouna, nsuanmei twn tei gut khang, nthiammei rui nang ta, nang kahawmei khou, nang tuang weak point khou tei nang ta nthiam bou tuang e tw sa e. Aniu hei kalang khou py ranglou the. Py rangloumei ganv khou, py hei gay tan dam san thu aniu khouringh khou na ni gut mak ge. Num khouringh mak ning thaymei, si guang mak ning thaymei, py hei ram kei ni tui thei, simei twn tei khouringh khou na hei gut puni the. Samei tu, aniu khou ni weak point, nang tuang nsuanmei twn, nang tuang guang tat makmei tuang khou tei Seitaan rui piulou aniu guay the nthiam bou khang, nthiammei ganv hei mpeyna nai puni e tw sa e. Kalak khang kanu tuang weak point khou aniu zauc e thei thow kummei rui na example khang, syandui khou lanimei, syandui khou agamna bammei, syandui ta lanina bammei, kahawna bammei pu khou tei syan khou boulou khang Seitaan rui nthiam puni e tw sa e. Asei e syan zaeng khou namei tuang baanv kandih khou zauc e thei, church azuh bakna bam e. Compensation khou rui ni ramei thei, zeimiu zei hang pat lana, syandui ta Seitaan rui namei khou aniu lanina bammei tei Seitaan rui piulou lana asei mi tuang baanv kandih khou mpeyna problem patna bam e. Tabui zaeng khou cho thei nang lungning khou kahawmei lanimei, nang tuang weak point, nang khou nsuanmei tuang bam khou tei Seitaan rui nang ta nthiam lana aniu boulou bammei tuang e. Kaneimei khou rui na, twna ganv khou, ram khang ram lu ramei thei, simei tuang tha bou lamei khou lungning naina bammei tei, mi khou tei nthiammei rui piulou rap twna nang the tii bou khang Seitaan rui na nang ta piulouna aniu guay the nthiammei khou tikeylou tuang de. Asei hei, kaganv nai le nai lana, kanow nai le nai lana, covetousness sa kan thei, meic kai ram tuang ta kahawmei, lani diangmei, pian makmei, kakhou nai bammei tei, mi khou rui asei nthiammei khou bou keylou asei broken family, kaikhunc mpeyna bakna bammei aniu how e. Nthiammei khou, nthiammei ta kalun thay mak lana, asei nthiammei khou boulou khou rui, kamei hei katuang panty khou, ai Ravguangc rui na mi hei pak kani khang damclou twna khwan the. Nang tuang suaimei guay tei tei nang chaklou mana Ravguangc khang khamlou tuang. Nang asei aniu patna bammei tuang nthiammei khou boulou bammei hei nang Ravguangc khou nkhamlou riu, Ravguangc ta blame sw riu tw tuang e. Kathumhmei khou rui na, thowkumhmei rui na, napzauh khou, nisa khou, tu nina kahaw nina bammei guay tei tei, mi khou tei rim pat dat ngam mak khang, kalou sa kamei, zian sa kamei, nang lungning khou kahawmei lanimei khou tei nang ta tii bou khang nthiammei rui na mi hei Seitaan rui na nthiam tuang de tw samei kiu. Napzauh khou tei nang ta tu ni khang, zang ni khang, nthiammei rui nang ta piulouna mi khou tei nang duak pat dat ngam makna, asei hei napzauh khou rui na, nisa khou rui na duak pat dat ngam makna, nisa tuang bangc, zauh tuang bangc twna thei khang na nkhwanna bammei mpey ni nai e. Thowkumhmei lat saramna sa tanmei, kaihow tanmei, mi khou tei lat saramna sa ni khang, kaihow ni khang, nthiammei rui nang ta piu pun the. Nang tuang weak point la samei tei nang khou nsuanmei tuang bam khou tei Seitaan rui nang ta piu nang nthiam tuang de. Kumzaeng nang boulou bam tuang de, hei guay tei nang Ravguangc khou rui guang tu ram e. Nang asei nang tuang panty ryanramei katuakmei, azuh asei hei nang tuang nsuanmei khou rui na patna bammei guay ta Ravguangc khou nang blame swlou riu twmei kum salou nimei tuang the. Kaneimei khou rui na trial rammei, testing mei khat nai, temptation tei rui khat the, one khou tei rui na, ntaw kaneimei khou rui na trial or testing, nchanmei. Mi hei thu Ravguangc rui aniu ta nchan tuang e tw tuang e. Temptation nthiammei thu tabui nungc si Ravguangc rui aniu ta nthiam tu ramei. Tiki thu trial rammei, testing, mi thu Ravguangc khou rui aniu ti hei nchan tuang e. Mi hei Ravguangc khou rui na nang ramlum tei ntip ni ntip mak ni, nang ramlum tei nthuk ni nthuk mak ni, nang ramlum tei takum puni cho twmei hei Ravguangc aniu guay ta trial rammei, testing thu mi hei Ravguangc khou rui guang tuang e tw sa e. Ravguangc aniu ta changzauhmei, aniu tuang lwmmei tuang panty hei mbuna ntipna lungc dat kandiu khang, asei aniu kai tiang khat lingloumei ganv khou, ram di pi tiang khat lingloumei ganv khou, aniu linglou lana mi tuang pi tiang hei ntip ranv kandiu khang kanuk lana aniu guay tianglou e, kanuk lana. Kanukmei ganv khou aliu di di thu diang tip ta hei hei aniu guay rui mi tuang tiang tei ding tanna ding kandiu khang kanuk e tw tuang e. Hei tei kumna Ravguangc rui aniu guay tuang panty khou trial rammei, testing, mi hei thu Ravguangc khou rui guang tuang the tw sa e. Mi khou tabui cho ti thei Abraham ti hei ni Ravguangc rui na trial, katuang ramlum tei test sw kan e. Kana Isaac ti hei sacrifice, kat khang swmei ganv khou Abraham rui na kana ta khat sini daklou makna, Ravguangc rui na tabui bui bam sini akhang si khang talou ni tu ramei twmei karamlum tei ding tip tipna kamei kana khang, kana ta sacrifice swmei ganv khou Ravguangc rui kakhang kachang gaymei, Abraham, nang tuang ramlum tei ai thay the, nang akhou lwmmei hei ntipmei mei the twmei hei Ravguangc rui kata kasing chaklou kan e tw sa e. Hei na ramei Bible khou zauc de aniu Job ta ni nchan kamei thay e. Job tuang ramlum hei takum chuni twmei hei Ravguangc rui na kata nchan kan e. Job chapter 1 le chapter 2 zauc kei tina guay how puni. Job tuang panty khou kanganv takmei tuang, ryanramei, sumei, katuakmei, kati hei katuang ramlum tei Ravguangc rui nchan kan e, testing. Kummei ganv khou kanow rui nganvna Job tei kum sa kamei aniu guay how e. Nang rui lwm bammei Ravguangc ta lwm taanv tho twna sa e. Nang rui lwm bammei Ravguangc tei nang sianglou tho, curse and die twna sa e. Nang sianglou la nang thei ta tho. Job kanei tuang chakiu khou zauc e thei, kummei tiki Job rui takum sa bo, katuang ramlum kakhou asu, charynmei tuang maansei rui na, namsi nampheymei tuang, kakhou maansei karaeng kadangmei tuang, kamei khang ngam lakmei tuang, asu azu, gay kiu bam khwan sini, Job rui na kanow rui kata kum samei ganv khou kamei sa kamei hei, apumc khou athiu nai bam san tw sa e. Apumc khou athiu nai bam san, achi abalei rui Ravguangc ta sa kasi zat lak e. Job ramlungmei charynmei tuang panty khou lwm kamei how e mei tuang verse khou. Agi atei arou guay tam ngam sini, mi pumc rui Ravguangc ta how puni de. Kamei Job tuang ramlwmmei katan chanmei guangmei ganv khou karamlwm tei, katuang asudai ta rui na, tinthiam keymei gay ti tuang e. Tabuimei bam sini, Ravguangc rui na ata tigaylou puni de, Ravguangc rui na atuang apumc athiu, athiu la ai nai bam san, Ravguangc ta tabui nunc sa kasi zat lak e. Job kanei Abraham tuang panty khou Ravguangc rui testing swmei tei thu, ganv khat tuang lwmmei tii tanlou khang mi hei trial, test sw tuang e, sw tuang e. Temptation tei thu bai de, si khang aniu Seitaan aniu guay ti hei, gay makmei tuang khou tiibou kalou khang thiam tuang e. Kummei ki trial, testing hei thu, aniu tuang ramlwmmei tii tip ranlou khang, Ravguangc dang tuanc ranv guang khang, aniu guay ti hei test sw tuang e. Kummei zaeng khou rui na, asei lwmloumei na guay khou nchanmei testing hei paap tikeylou khang aniu khang tiguang tu ram e. Tiki lwmmei tuang panty phey ding hei ntip khang nchanpui tuang de. Nzianmei nunc, nthiammei thu temptation samei thu Seitaan rui de. Tabui nungc se Ravguangc khou rui ram e twna nang kham khou salou ni e. Ravguangc khou rui guang tu ram e. James 1 tuang 13 khou zauc e thei, nang tuang kahawmei, lanimei, agam agammei, covetousness, nang khou pian makmei, nang tuang weak point, nsuanmei bam khou tei Seitaan rui nang ta tiiboulou khang mi hei taanv tuang the. Kummei tiki sei trial, testing hei thu, aniu Ravguangc khou rui e twmei hei aniu meic guayna how e. Abraham khou aniu how kan the, Job tuang panty khou how the. Aniu tuang panty khou ni sei hei, mi tei kumna, nthiammei azuh guang bam nuh e, ramhmei the nchanmei guang bam nuh e. Thowkumhmei rui nthiammei khou Seitaan rui na, simei tuang panty lulung khou nthiam boulou khang nthiammei ganv khou, ding ngam mak bouloumei nai the. Thowkumhmei rui Ravguangc rui na nang tuang lwmmei tuang kanuk tiplou khang, lwmmei ti tin tiplou khang nang ta trial and testing swmei ganv khou aniu fail sw lana, asei hei aniu nang tuang panty khou neihla ngam makmei tuang panty khou lungcna bammei, ntumei gaanvmei azuh lungcna bammei aniu mpeyna how e. Tiki, aniu bou nzut bam khang ram e tuang e. Aniu bou keyna bam sini, aniu bou nzut bam nuh mak ge. Kalam thu Ravguangc khou ngalanc guang dat ri thei, kamei rui aniu ta laalou dat khang nkhwanna chang phauna bam e twna sa e. Nang asei boulou a tikina Ravguangc khou nang han guang makna bam e thei, nang tuang panty tei amaanmei sw puni. Tiki nang ai sei aniu nthiammei khou aniu boulou bam nuh e. Ravguangc rui chang zauhmei ganv khou aniu ding ngam makna lwmmei nsuanmei zaeng aniu boulou bam nuh e. Kum bam khwan sini, aniu Ravguangc khou ngalanc guang dat ri thei, tabui nungc rui na ngalanc guang dat puni sini twmei hei, Ravguangc aniu guay zaucna bam e tw tuang e. Maengc maan kamei nac mpouh tuang panty khou how e, kapu tuang sandui salan phungc pat, phungc tat lana, matha malana amanmei tuang panty khou azuh lungc kan e. Kapu kata tabui nungc rui na mi hei ana hei sina ta khwan sini, akhou ngalanc guang dat puni sini twna chang phauna bammei kum, Ravguangc rui ni, asei nang nang tuang kaikhunc, nang tuang family, broken family sw bam nuh e, nang gaanv tam bam nuh e, nang now tam bam nuh e, nang nac ta tam bam nuh e. Ram the nang tuang kaikhunc nzianmei guay ta nang sei hei tam bam nuh e. Nthiammei khou aniu ding ngam makpui zaeng khou rui, nthau bou lamei tuang panty khou gaanv rui now rui sei hei lungclou lana kaikhunc bakna bammei, lungning bakna bammei azuh guay tei, Ravguangc khou na asei ngalanc guang datmei ganv khou, Ravguangc rui nang ta laalou khang nkhwanna bam e tei kum salou nimei tuang the. Latku dinc, Proverb 16, 24 tuang 16 khou sa e, ravchaptatmei nchumhzihmei, ravchaptatmei nchumhzihmei maansei rui bouluan chanei bam nuh de twna sa e. Kum sini kamei thau dat de. Tiki Rav ta thay makmei nunc tei thu, simei khou mutlou e. Nang ai aniu Ravguangc khou lwmloumei nunc guay ne, nthiammei khou boulou bam nuh e. Aniu guay ta nchanmei tuang ganv khou aniu guay tuang lwmmei nsuanmei zaeng khou rui na matak kha boulou bam nuh e. Kummei tiki nang lwmloumei maansei khat ri thu, ravchaptatmei maansei khat ri thu, Ravguangc ta thaymei maansei khwan ri thu, nang bou nzut ni tu ramei, nang thau ding dat puni twna sa e. Kalum lu 67 tuang 24 khou ni, kumna hylou e. Kaniw bou key sini, bou suang lak ge twna sa e. Ravguangc khou bammei, ravchaptatmei, Rav ta thaymei nunc guay thu, nthiammei khou keylou wat bam sini, ramhmei thei nchanmei khou kamei fail sw bam sini, kamei bou nzut bou suang lak ge, ringhpouc rui kaniw ta zay thaulou dat puni de. Aniu guay tuang panty khou sei, phay sui tiki ai boulou tiki na nang bou suang bam kan ni the. Aniu Ravguangc na ramh e, nang tuang panty khou, tuang panty aniu Seitaan na sw lungc ta puni ti tuang the. Kumzaeng khou nzianmei nunc, nang rui nthiammei ta athung ngam makna, ramhmei thei, nang tuang ramlum suanpui zaeng khou rui, nang ding ngam makpui zaeng khou rui, bou lana, asei patna bammei, atuang kaikhunc tamna bammei, nowna tamna bammei, ai exam fail swna bammei, atuang plan guang tang bammei, hei chumei guay hei, Ravguangc rui asan khou damclou tin the, Ravguangc rui de twmei na, tabui nungc sini aniu, Ravguangc ta blame swlou riu, Ravguangc tang khamlou riu, Ravguangc khang khamlou riu tw tuang e. Aram suan ning e, ai nthiammei ta kalun thay mak khou rui the. Ramhmei thei, ata Ravguangc ruina atuang ramlum nchanmei ganv khou, atuang ramlum suanmei zaeng khou mi hei, ai boulou tuang ding the. Mi tuang realization tei nang guang dana Ravguangc dang khou guang dam mak ge tei thu, bou nzutmei, bou suangmei sw kan ni the. Aniu guay rui sei machunna bammei, Khristianmei nunc guay khang tii nimei tuang swan pirun zat panguh nai e. Mi tuang swan pirun zat panguh lungc khou tei, the crown of life, ringhmei tuang pirun twna samei thow khang tii ni cho tw thei, asei nthiam tang chanmei, kaguay tei rih ngam lana, kha ngam lana, guangmei nunc guay khang mi tii nimei tuang swan pirun e tw sa e. Kumzaeng rang asei aniu, Ravguangc ruina, aniu kata tabui nungc sin nthiam zat mak ge, si khang sw zat mak ge, mei Seitaan ruina aniu guay ti hei, simei tuang panty khei liang khou lungc kandiu khang, aniu tuang panty khou guang tak mak kandiu khang, Ravguangc na sw mak kandiu khang, nang ta nthiammei ganv khou nang boulou bam nuh e. Ramhmei thei asei hei Ravguangc nang ta nchanmei ganv nang tuang ramlum nsuanmei zaeng nang boulou bam nuh e. Hei guay tei aniu guay ruina, Ravguangc tang khamlou bammei thei, Ravguangc rui akhang asan khou damclou tin the, Ravguangc rui pak kani kami nuhlou tin the. Tiki thu nang tuang weakness, nang tuang suaimei tei thay mak namei tei, kumna galou bam khwan ni the. Aniu asei hei Ravguangc aniu khang tii nimei tuang swan pirun, the crown of life, ringhmei tuang pirun tei, rih ngam guangmei guay khang, nthiam tang chanmei ta ngam guangmei nunc guay khang tii nimei tuang swan pirun tei aniu laatow makna bam puni e. Kummei zaeng khou rui sei aniu Ravguangc tang khamlou rui khou, nang rana nang bou keymei tuang tei thay lana, bou keymei kalam tei thay lana aniu guay tat ku dat lana, aniu thau ding dat lana, Ravguangc khou ngalanc guang lana, neihla zaeng gaymei tuang swan pirun, ringhmei tuang the crown of life, ringhmei tuang swan pirun khou aniu laatowna lungcmei nunc guay sw khang meic guayna khou karianmei tuang the. Swloumei guay khou nthiammei ri ta rih ngammei nunc, nimei tuang ringhmei tuang pirun, the crown of life, laatowna lungcmei nunc sw khou twmei guayna khou karianloumei tuang the. Thuanc ku the.